Софи Утебаев атындағы Атырау мұнай және газ университеті, Қазақстан Республикасындағы мемлекеттік жоғарғы оқу орны. Жоғары оқу орнының негізгі ерекшеліктері. 3 жылда бакалавр дипломы. Серіктес компанияларда қызметке тұру мен оқу және жұмысты интеграциялау. Студенттерге университет қабырғасында өнеркәсіптік сертификат беру. Корпоративтік және ішкі гранттар, КазЭнерджи гранттары. Бір семестрден 3 семестрге дейін шетелде оқу. Ойын ережелерін сіз бен біз өзгертеміз.